Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Jadi video kali ini, beta, maaf beta bicara palang-palang, tapi beta pung ade dengar. Beta pi prank dia kemarin, yang kalu nonton beta pung video kemarin tu pasti tau dia. Yang gemuk-gemuk kemarin yang pukul beta itu. Nah, itu beta pung ade. Beta akan pi prank dia. Tadi kan beta tanya dia, "Ose tako binatang apa?" Dia bilang ular. Beta cari ular, ular seng dapa. Ini beta pake charger HP, pake kabelnya. Karena baru tadi kan beta bilang dia, beta ada tangkap ular, tapi beta taru dalam tas itam. Nanti baru beta taru ini dalam tas, dalam kresek hitam. Nanti katong pi kasi dia, katong bagaimana dia pung reaksi. Dia biasa aja ka atau ka bagaimana, oke? Jang lupa klik subscribe. Jang lupa subscribe, like kalo kam suka. Jang lupa share supaya katong semua terhibur, oke? Oke, jadi beta su deng beta pung ade kemarin e. Kalu tamang-tamang nonton beta pung YouTube kemarin itu pasti kanal dia to. Tapi video kali ini beta seng kas maso di YouTube karena dia marah, dia bilang jang kas maso di YouTube, nanti orang kanal dia banya, dia takut. Jadi katong dua mau biking video, beta lia dia maeng game, game Minecraft. Kine. Say hi dulu, hi. Hi, guys. Jadi kemarin pasti kong terhibur lia dia pung video yang kemarin. Beta akan dudu sa biking-biking video. Mumpung seng lama lai beta mo bale ka Ambon, jadi pasti kangen beta biking video-video maeng-maeng sa. Oke, katong setting kamera dolo. Jadi, nanti sampe Ambon ya, pecinta-pecinta gamers, beta biking, apa, channel konten-konten game. Itu di beta pung channel yang satu lai, su ada di Games Official. Situ beta biking konten-konten game, nanti beta akan biking game-game, tamang-tamang request game. Nanti beta akan collab deng beta pung ade, ini. Katong pi sholat, bro. Kita kan pi ori batul. Kaka Saribu tadi. Itulah. Wah, kapala kita ada seng ada. Hah? Ada seng ada. Di mana? Yang tadi pas pulang sholat. Jalan. Yang mana? Tadi seng ada itu. Masa bisa dapa lia? Bawa kasa yang mana? Jangan. Jangan sudah di sini. Karena kan sudah. Apa sih, kan? Kau bilang itu pindah balik. Bawa sih. Dia bilang kan lagi. Oh, itu mati sana, oh, dia. Keren lagi. Ya, segala apa, kalau dia cek, kau pegang saja, kau pegang. Pegang saja. Pegang saja, pegang. Tutup mata, pegang saja. Iya, iya, iya. Tutup mata, pegang saja. Iya, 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 iya. Iya, iya. Tutup mata, pegang saja. Iya. Oke, bye. Iya, beta taruh tadi, beta taruh di mana? Tas. Hah? Tas. Tas ada? Iya. Hah? Ki, kasi datang tadi tu. Nih. Dia bilang, ah? Tidak. Beta video sini, beta pegang tangan sini. Jang lari, jang lari. Beta lari tahu. Jang lari. Jang lari. Tapi jang, tapi jang. Mana beta lia? Jang lari ya. Pegang saya. Weh, jang pegang dulu, beta tahu itu kawat. Bukan kawat, kawat apa? Saya kali pegang saya. Pegang saya. Sonto, sonto. Kawat apa yang kayak begitu? Kayak tahu ular kawat ya, saya. Harus nggak pegang gini. Masih tarape, jang sampe pica. Jang lari dia. Ayo dia. Jang lari dulu. Ayo dia. Guys, jadi dia seng tako lai karna dia su barani. Katong pung prank kali ini gagal, oke? Cing, failed. Tapi tadi dia ada rasa tako, akang katako to? King katako ka seng? Hah? Katako ka seng? Ko tadi katako, kasa tako mo. Oke, jang lupa bilang dolo, jang lupa subscribe, like, komen dolo. Oh, ya, King, coba. King. Yang su nonton video ini jang lupa klik like, komen, share, dan subscribe. Dia su barani, guys. Next time nanti katong biking par katong tamang-tamang sa, oke? Katong langsung salam saudara, katong basudara.